An kay ano, ginamot siguro nira, nira kasubo, perdido pa hira, namatayan nira leader, tapos waray pa hira makaguwa isda. Sanglit, ano nira focus? Focus han kawarayan. Focus han kabiluan. Paano nira makit-an an nabanhaw nga Cristo? Sanglit, kumarani ha ira. Ano an pakiana ni Cristo? Nakalakop ba kamo? An ira baton, waray. Pero ano siring ni Cristo? Ihulog, no, an pukot ha tuo ngan sakayan. Mga kabugtoan, ano la nga oras? Nasiring an Ebanghelyo, tigalamrag na. So, karuyag sidngon, diri na gab-i, lamrag na. Tapos, ano siring an Ebanghelyo? Harani na hira ha baybay. Kay duong na duong na hira. Tapos, ano, nagsiring pa gud nga, itunod an pukot, diri pa gud para pangisda, panday pa gud, ano, anak han karpintero. Pero gitunod nira, mga kabugtoan, kita, ginhulog nira an pukot, ngan waray na hira pakakaakos hin pag-alsa tungod han kadamo han isda. Ha? Nakita niyo an difference? An diferensya ba? Bug-os nga gab-i, makarit nga pangisda, paniguro, waray Ginoo, may sulod an pukot, waray. Pero aga-aga na, baybayon na pa gud. Di siring nga itunod an pukot ha tuo han sakayan, puno. Tungod ba ha ira? Tungod kan Cristo, kay hiya nagsugo nga itunod ha tuo han sakayan. It is because of Christ. That is the good news of the resurrection. No? An Ginoo nga nabanhaw, pirmi gud nabisita ha aton. Diri gud mabaya ha aton. Pirmi hiya naharani ha aton. Bisan dida han aton disappointments, bisan dida han aton mga failures, dida han aton kasubo. An Ginoo aada hiya. Diri la naton nakikit-an. Pero kon hiya na ngani an aton makilal-an, makit-an, o, sigurado man ta nga mapuno an pukot, mapuno kita han grasya. Makadi naman kita kan Pedro. Hi Pedro, nasiring, katapos nira pamahaw, kay hi Cristo mismo nag-andam pamahaw, no? No? Nagmay-ada na didto sinugba nga isda nga tinapay. Kuhaa niyo, kuan, isda. Ay, kuha. Ay, ato dugang pamahaw. Namahaw, pamahaw kita. Human nira pamahaw, kay Cristo na, ay, hi Pedro na la niya ginatubang. Ano man niya pakiana kan Pedro? Tulo ka beses, "Do you love me?" Nahigugma ka ba ha akon, Pedro? Ano baton ni Pedro? "Yes, Lord, I love you. Yes, Lord, I love you." Nagsubo intawon hi Pedro kay ano man katulo iya ginpakianhan kon nahigugma ka ba ha akon. Kay ano nga katulo man pakiana ni Pedro nga, "Do you love me?" Nasiring hi Arpel nga, kay katulo man kuno hiya nagkuha, katulo man kuno hiya magtiwala han Ginoo. No? Di ba, nag-celebrate pa la kita han Semana Santa, no? Di naman adto nga katulo ka beses nga nagtiwala kan Cristo. Hi Pedro, three times, no? Three times nga nagtiwala, gin-deny niya an Ginoo three times. No? Pero yana, ginpakiana niya three times, "Do you love me?" Waray gud an Ginoo masiring nga, "Human man kita pamahaw, kadto pa kita, Pedro. Ikaw, kaupay mo la, ha?" Waray gud hiya naludlok. "Bayaan mo ako, gin-deny mo ba ako three times?" Waray. Ano pakiana han Ginoo? "Do you love me?" Ano an karuyag sidngon hito? It is now the opportunity for Peter to redeem himself. That is the message of the resurrection. Amo ito an mensahe han pagkabanhaw. Bisan kon diri la tulo ka beses, kon pira ka beses kita nga nag-deny han aton Ginoo, kapira kita ka beses nakasala. Pero an mensahe han pagkabanhaw, there is another chance. Our God is a God of second chance. Nasiring niya, "Peter, gin-deny mo man ako makatulo, yana tulo ka beses ko ikaw pakianhan. Ano man? Do you love me?" Tulo ka beses. Nakabawi, nakabawi hi Pedro. Amo ito an mensahe han pagkabanhaw. Kaya naton bumangon, magtikang hin bag-o. Kaya naton bumawi, kay an Ginoo napasaylo. Bisan kon ginbayaan niya an mga tinun-an, ginsalikway hiya ni Pedro, pero an Ginoo nagpakita ha ira, "Do you love me?" No? Another chance. Maka kasumat nga i-celebrate naton every Sunday, because Sunday is an Easter day. Usa nga pagkabanhaw para ha aton tanan. So, mga kautoran, pakiana ha aton, no? Kon nabanhaw na ba kita? Ay, kita kabaraka, bisan kon kita nagin maluya, basta adala hi Cristo, hiya na ngani magdikta, hiya na ngani magkontrol, makilal-an ngani naton hiya, bisan an aton kawarayan ngan kasubo, hiya magpuno. Ngan bisan kon nakatumba kita, nakasala kita, pira ka beses, pirmi hiya napasaylo. Do you love me? We just have to tell him that we love him. Pero tigamnan naton, kada pagbaton ni Pedro, may-ada kaupod nga misyon. Do you love me? Yes, Lord, you know that I love you. Feed my sheep. Pakauna an akon mga anakin nga karnero. Pagsiring nga, "Yes, Lord, I love you," magnuhi an mga karnero. So, diri la ini gugma nga pulong la, kundi gugma nga ginpakita ni Pedro dida ha iya pagmangno han simbahan nga amo an panon ni Cristo. So, mga kautoran, nga unta nga an pagkabanhaw, it is not a historical event. Diri kay nahitabo ini 2,000 years ago. An pagkabanhaw nahitabo kada adlaw. Kada Pedro, an iya mga tinun-an, bisan an first reading, mag-isong an mga tinun-an, naato na hira han mga awtoridad. We rather obey God, not men, no? Na bisan kon ginbit-an hira pagpasamwak, maisog na hira, bisan kon ipakastigo hira, nagpadayon la gihapon hira. Kay, because resurrection is transformative. Nakaka-transform, nakakabag-o an tawo. So, mga kautoran, ugod-ugod na kita nga makasiring nga Happy Easter. Maka-celebrate kita han Pasko han pagkabanhaw, kon kita liwat mabanhaw. Pinaagi han pagbag-o han kinabuhi. Tikang han kasisidman ngadto han kapawa. Tikang han kasal-anan